Hello guys, maayong buntag no. Shout out ko sa mga parents parehan ako no. Nga sayo magmata no. Para sa pag-eskwela sa mga bata. Maghikay pa ta sa ilang mga baon. Magluto pa tag sudan. Haron lang ato sila mapa-eskwela no. Laban lang kita ngari dapita guys no, kay makamagin na atong obligasyon para sa atong mga anak. Dili lang ta magpakawa sa paglaom guys, kay makamagin na ato ang papel no, obligasyon na to. Laban lang kita guys sa tanan kalisod na to diha diri dapita. Na lang ko i-share niyo gamay nga tip no, dili magista tang adlaw guys nga maayo atong pamati no. Nang panahon nga medyo laayan ta, kapuyan ta, ug salig lang ta sa Ginoo guys, kay sa panahon nga kita gikapoy, kita mawa sa atong medyo kaugalingon, kay ang Ginoo guys sa panahon nga siya gisiluta no, gi among-amungan sa mga iyang isigataw guys, pero iyang gisakripisyo ang iyang kagalingon guys para nato no, para sa sanlibutan. Makita man yun nato sa video o sa salida nga ni sakripisyo sa guys para nato no. Ug mapasalamaton kayo ta guys nga kita nabuhay taning kalibutan na gumikan niya. Shout ko sa akong mga followers no, ug sa akong mga solid supporters, ug shout out po ko ni Idol Batang Bright no. Salamat Idol, thank you.